ХӀара хабар вайна хьадуьйцу АллахӀ Дала лекха волчу Ша, дакъаза бевлла болчу нехан хир долу хьал ду хӀара эхарт дийнахь. Иза ду, цу халчу хенахь царна аьрру агӀор схьалур ду церан жайна тӀехь цара йина йолу боьха Ӏамалш йолуш. Уьш и меттахь чӀогӀа лаккхарчу тӀегӀан тӀехь дахкохь буьйр бу. Дахкохь буьйр бу уьш шаьш вон Ӏамалш ярна, шайн аьрру агӀор и жайна схьаделла болу и тептар, амма бала пайда а боцуш. Шена цигахь бала пайда боций хаарх терра цо эр ду: «يا ليتني لم أوت كتابيه», шен дакъазвалар схьаделла ма делира шена и жайна, схьакховдийна хила ма делира шена и жайна. «ولم أدر ما حسابيه», шена хаа ма ца хаийна шен хӀун хьесап до. «يا ليتني كانت القاضية», ша дуьххьара дуьнен чохь веллачу хенахь эццахь дӀадирзина хила делира шен. «يعني موتة لا حياة بعدها», аьлча дуьнен чохь ша веллачу хенахь кхин денна а ца луш, дӀаваьлла велира ша. ДӀадаьлла делира шен ша дерриге, эр ду цо. ХӀунда эр ду аьлча, кхидӀа даиман гуттаренна хин йолу жоьжахати йолу дела цунна Ӏазабехь, ялсаманах ша дӀахаьдда а волуш. «تمنى الموت ولم يكن شيء في الدنيا أكره إليه منه». Дуьнен чохь шена уггар чӀогӀа ца дезаш хила долу валар дарий, хӀинца валар делира шена аьлла хетар ду цунна эхарт дийнахь. Аьлча дуьнен чохь хӀора керста, хӀора мунафикъ, хӀора муртад вала лууш вац. Уьш ша баха лууш бу, дуьне гулдан лууш бу. Амма эхарт дийнахь шена дуьнен чохь уггар ца дезаш хила долу хӀума дуй, иза делира шена бохур ду цо. Уггар дуьнен чохь ца дезаш дерг хӀун ду? Иза валар ду. И валар делира шена бохур ду цо цу эхарт дийнахь. ХӀунда шен хьал чӀогӀа тиша а, ирча а долун дела. «وأما من أوتي كتاب أعماله بشماله فيقول نادما متحسرا: يا ليتني لم أوت كتابيه», боху. Амма шена аьрру агӀор и жайна схьаделларг, цо эр ду ша дохкохь а вуьйлуш, хьере а волуш, ша шех ка а детташ, «ويوم يعض الظالم على يديه» ма-аллара кхечанхьа Дала, шен шин куьйгах ка деттар ду цо. «يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا», пайхамарца неӀ хьалаьцбелира ша бохуш. «ولم أعلم ما جزائي». Иштта хаа ца хаьа шена, шен хӀинца бекхам шена хӀун хир бу. «يا ليت الموتة التي متها في الدنيا كانت القاطعة لأمري». И дуьнен чохь шен валар, иза дӀадаьлла делира шен кхин денна а ца луш, аьлла холчу хӀоттур ву иза. «ولم أبعث بعدها». ХӀинца хӀокху эхарт дийнахь хьалагӀаттийна а ма велира ша. «ما نفع مالي الذي جمعت في الدنيا». Дуьнен чохь ша гулдина долу даьхнино гӀо ца ди шена. «ذهبت عني حجتي». Иштта шен бух дӀа а баха шен. «ولم يعد لي حجة أحتج بها». ХӀинца цхьаллиг цхьа хьуджат, цхьаллиг цхьа бух бац шен, далил дац шен. Дуьнен чохь ша далош хила долу и дӀа а кховдийна, и гайта а гайтина, жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьарвала эр ду цо. «ما أغنى عني ماليه», боху тӀаккха цо. Шен даьхнино гӀо ца ди шена. «يا ليتها كانت القاضية», эр ду цо. Дуьнен чохь шен валар и тӀаьххьаллера хила делира шен. Ибн Касир боху: «لم يدفع عني مالي ولا جاهي عذاب الله وبأسه». Аьлча шен даьхнино я шен доьзало, я шен кхидолу хӀумано а кӀелхьара ца ваьккхи ша, шена тӀедогӀуш долу Ӏазаб дӀа ца тетти шен. Аметта: «ما أغنى عني، هلك عني سلطانيه». Шен дарж а дӀадели шен. Шен даржо цхьа а гӀо ца ди шена. Таханлерчу дийнахь муха бу? Даржанаш долуш ша, хӀара дел, важа дел бохуш шайн омраш дӀа а ца луш бу. Амма эхарт дийнахь а цхьаллиг цхьа дарж хир дац цаьргахь. «فلا معين لي ولا مجير». Аьлча гӀо дан шена хӀинца цхьа а вац. «خذوه فغلوه», меттахь омра дийр ду. «أي يأمر الزبانية أن تأخذه عنفا من المحشر، فتغله، أي تضع الأغلال في عنقه ثم تورده إلى جهنم». Цигахь омра дийр ду Дала маликашна, жоьжахати чохь Ӏазаб ло аьлла кхоьллина долу жоьжахатан охӀлан. «خذوه فغلوه». Махьшарехь дӀахӀоьттина ву иза, шена тептар схьа а делла, Схьалаца иза, дӀавехка иза, эр ду цунна буржалш тоьхна. Цунна буржалш тухур ю, боху Ибн Касир шен тафсирехь, логах а, куьйгашах а, когашах а. ثم تورده إلى جهنم, юха вуьгур ву иза жоьжахатан чу, فتصليه إياها, юха цу жоьжахатан чу кхуссур ву иза. خذوه ابتدره 70000 ملك، إن الملك منهم ليقول هكذا، فيلقي 70000 في النار. 70000 малико хьаоьцур ву иза, дӀа а воьхкур ву иза, аьлчи, и шайга хьалаца, дӀавехка, буржалш тоха, жоьжахати чу кхосса аьллачул тӀаьхьа, къийса а къуьйсуш, ша-ша къийса а къуьйсуш, ша-ша цунна буржал тоха гӀерташ, оццул чӀогӀа къуьйсуша, жоьжахати чу кхуссур ву иза дӀа а воьхкуш. 70000 ملكا. 70000 малик хир ду цигахьа, цунна أيهم يجعل الغل في عنقه. Къийсалуш хир ду иша, муьлххачо ша-ша буржал туху цунна аьлла, и дӀа хьавоьхкур ву ша-ша аьлла. И буржалш ша ю цӀергахьа дагийна, лалийна, цӀе дина, дохдина долу эчиг санна, цӀе хир ю уьш, йовха, цкъа а шелла а ца луш. И буржалш логах тоьхна а, шина куьйгах тоьхна а, когашах тоьхна а хир ю цунна, цкъа а дӀа а йовхур йоцуш. Юха и схьалаций чу кхосса аьллачул тӀаьхьа, ثم الجحيم صلوه эр ду, юха жоьжахати чу кхосса иза. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. Юха цунна зӀе тухий, дӀавехка иза, дӀавехка иза, 70, хӀара окху голан тӀера куьг тӀе кхаччалц дерг нохчийн маттахь дулл олу, 70 дуллалла еха йолу зӀе, эцу зӀенца дӀавехка иза. Аьлчи оццул чӀогӀа еха йолу и зӀе, иза цунна тӀаьхьарче, чӀогӀа дӀавоьхкуш ву иза, цуьнан вада меттиг йолуш санна, я и вадалур волуш санна. Оццул чӀогӀа Ӏазап лур долуш ду цунна. 70 долла еха йолу зӀе, эчиг, эцу зӀайца дӀа а воьхкур ву иза. ХӀунда воьхкур ву и дӀа? ХӀунда тухур ю цунна буржалш? ХӀунда кхуссур ву и жоьжахати чу? Дала кхидӀа жоп ло: إنه كان لا يؤمن بالله العظيم. ХӀунда аьлча вара иза ийман ца дуьллуш, ца тешаш сийлахь волчу АллахӀах. АллахӀе ийман ца диллара цо. АллахӀца накъост вора цо. АллахӀе бен ма деха аьлча, дехара цо. АллахӀе бен ма кхайкха аьлча, кхайкхара цо. АллахӀана бен тӀе ма товжа аьлча, товжара иза. АллахӀан хьукмийций бен хьукум ма де, АллахӀан кхеле бен тӀе ма гӀо аьлча, дора цо, гӀора иза. Зина ма де аьлча, ширк ма де аьлча, зулам ма де аьлча, тоба де аьлча, зина дора цо, хӀума лачкъойра цо, тоба ца дора цо. Цу кепара ийман чуьра бес-бесара кеп-кепара аравалара иза. Иштта кхин цхьа къа хьан билгалдоккху Дала цуьнан. ولا يحض على طعام المسكين. Ибн Касир боху: لا يقوم بحق الله عليه من طاعته وعبادته. Аьлча АллахӀан хьакъ дӀалуш дӀа ца хӀоьттира иза. АллахӀан муьтӀахь ца хилира иза, цунна Ӏибадат деш. ولا ينفع خلقه ويؤدي حقهم. فإن الله على العباد أن يوحدوه ولا يشركوا به شيئا. АллахӀан хьакъ хӀун ду? АллахӀан хьакъ иза ду, цара АллахӀ цхьаъ вар, цуьнца накъост ца вар а, кхайкхар тӀехь, дехар тӀехь, тӀетовжар тӀехь, хьукум леладар тӀехь а. Цо хӀун гойту аьлча, дехар, кхайкхар, тӀетовжар, сатийсар иза АллахӀе бен хила йиш ца хилар. Хьукум леладар, иза иштта АллахӀе бен, цуьнан шарӀ бен лело йиш ца хилар гойту цо.